taaskasutus on tõeliselt moes ka mööblidisainis ja teie salongis on siin ka mitmeid näiteid ökodisainist. Meie valikus olev Rootsi mööblitootja Lammhults leidis sellise asja. Grupp arhitekti disainereid tundsid, et midagi peaks tegema nüüd selle materjaliga, mis metsa pärast tormi maha jäi. Tollel ajal oli 2005. aasta jaanuaris oli siis suur torm, mis murdis maha metsas väga palju puid ja jäi sisuliselt sellist purustatud materjali metsa maha lebama. Ja inimesed hakkasid mõtlema selle peale, et mida teha sellest materjalist. Me teame, et tehakse tselluloosi massist paperi. Mõtlesid, et paper on tegelikult päris huvitav asi, et kui nüüd seda nagu tihedamalt veel vormida, et kas oleks võimalik tekitada selline nagu vineerilaadne materjal. Ja see võimaldas tulla esile sellise tootega nagu imprint. Sisuliselt, mis seal on, seal tegelikult on ergonoomiline vorm, eks ole, kuhu siis pannakse see kiht tselluloosi massi, pressitakse kokku ja saadaksegi toote iste osa sellest kätte. Ja need puitjalad on täpselt siis mõeldud nagu selle eesmärgiga, et nad ei peaks võtma maha lisapuid selle jaoks, et need puitjalgakesse saada. See on väga peenelt viimistatud puitjalg loomulikult. See puitjalg sinna juurde lisab sellist loomulikust, sest kui on tegemist metallialaga, siis loomulikult praegu viimasel ajal on ka need trendid, et pulbervärv versus kroom. Aga nüüd nad tahtsid teha midagi täiesti uut ja täiesti teistsugust. Ja see puit versus tselluloosi massist tehtud Eesti selja osa. See on nüüd selline kindlasti üks väga positiivse noodiga toode. Need toolid on ise ka taas kasutatavad. Ehk et kui sa nendest toolidest ära tüdined, siis sa võid need nii-öelda taaskasutus anda või mis nendest toolidest saab? Kui siis teise ringi anda, siis võib-olla anda selline uus lift alle ja võtta nagu uuesti kasutusele, pärandada lastele. Ja samas loomulikult ega nagu midagi ei juhtu, et meie elame Põhjamaal, eks ole, saab ka selle ahju panna või saab sellest uuesti mingit muud energiat. No miks inimesed võiksid eelistada selliseid taaskasutatavatest materjalidest toodetud toole? Mida me saame teha on reuse, eks ole, me saame uuesti kasutada vanu asju. Ja teine viis on jälle see, et kuidas me teeme, et vajadus on ka uute asjade järgi. Tulevad uued arhitektuursed jooned, et siin kohal, kus nüüd praegusel hetkel me oleme, on väga paljud tootjad pingutamas või mõni on juba leidnud endale selle joone, et kuidas minna edasi nii, et me nagu suudame anda midagi tagasi. No meie valikus on tegelikult üks hea näide Hispaania tootja Mobleus 114. Nende toode Green, mis oma nimega roheline, kõnetab võib-olla kohe otseselt klienti. Et see tool on nüüd siis tehtud selliselt, et nad on võtnud endale uue joone, mis tähendab seda, et sisuliselt järgitakse nagu erinevaid toote etappe. Hakkab siis asi sellest pihta, et toote iste selle osa on taas töödeldud polypropyleenist. See on siis 100% taas kasutatud. Jalad on puidust ja metallosad, raamiosa, mis sõjab koos niistrised kui jalgasid, see on samuti võetud siis tootja laojääkide hulgast tegelikult. Mis kliendi poolt nagu peaks huvitama on see, et nii kui ta tüdineb sellest tootest, ehk siis see viimane staadium on see, et see toode on ka 100% taas kasutatav.